Ni bula vinaka, ni bula vinaka na turaga kei na marama. Sa tevu tu beka na ibinikana. Vakadua. Sa vakarau tu qo na ivakayakavi mai vale. Sa ready. Sa ready tu qori na ibinikana, sa kanace wale ga. Kanace wale ga o vata. Na ibinikana qo sa kanace wale ga, ia era bula tu. E sega tu kina na kakana. Na vakadra tiko yani vei kemuni na dau sema voli mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Nanuma, kakua ni guilecava. Iko sega ni rawa wale ga ni o sara live tiko mai, kevaka o vinakata tale ga mo dau vakarorogo, se vakarorogo. Iko download taka na VTFM app. Gole ena Play Store. Iko download taka na VTFM app. Na veivanua cava ga iko na sema voli mai kina, iko vakadata. Iko rawa ni vakarorogo mai. Kevaka iko sega ni rawa ni sarasara mai. Se vakacava, Mike? Mita signal. Na Dredre Ga Mo Cegu, iko sega ni rogoca ga na retio ena VTFM 92.2. Iko rawa ni sarava tale ga na kena iyaloyalo. Ena gauna vata sara ga keitou veivakarerei tiko kina. Iko na lako na nomu talevoni qori, lako na Play Store. Download taka na Fiji Village app. Qori. Na Fiji Village app, iko na qai click va na live radio. Iko na live radio, iko sa na vakarorogo sara tu ga va na VTFM. Va na VTFM. Vaka na VTFM. Vata kei na, tiko tale ga kina na VTFM Facebook page. Io, donu. Iko na click tale ga kina, iko sa na saravi keitou sara ga ni keitou veivakamarautaki tiko. Rogoca, na gauna qo, e kemudrau kila na cava, sa 318 na lewe ni vanua sa ra follow taka tu na neitou page. Qai like taka na page. Like taka. Share taka tale ga na live video qo vei ira na nomu friends. Qori. Era se bera ni se bau sarasara mai. Au rawa ni tarogi kemuni me dua na taro. Au kila ni tolu na macawa sa oti au a kerei kemuni mo ni toro. Io. Io. Iko vinakata mo toro se? Io, mo ni toro, mo ni na rairai vinaka, baleta ni toro. Ira na raici keda tiko mai qo. Ira na nanuma tiko, iko qase, io, ka dina sara, na ka tukuna vei au noqu ta, e. Koya vaqo, tarogi au noqu ta. I Paula. Io. O cei qase vei kedaru? E tarogi au tale o tamaqu. Io. E tarogi au tale o tamaqu ya. E Paula. Io. O cei qase vei kedaru? Ia, o neitou na dau besetaka mo toro. Ui. Ui. Kako. Kana qo. Kako e na watiqu. True story. True story qo. True story ga. True. Kako e na watiqu. Au sega ni dau vinakata me ko toro ka baleta. Kako vinakata me ko dau camouflage taki iko, me kua ni raici iko so na cece lalai. Dara na qai interest vei iko. Vakararaicataki iko tiko. Ya na vuna au vakatubu kumi tiko. Oi. Ni vakararaicataki iko tiko, baleta ni rairai ca vei au, ia rairai vinaka. Vakadua. Vaka ga dau buli Coni Jiu, Tinai Jone mai vale. Me sa tekivu vaqo. Sa buli qori Tinai Jone. Sega, me buli mada ga dua na kemu keke. Se tekivu vaqo, sa lako tiko se keke. Se keke. Buta mai vaqo, sa sikoni. Au tukuna vei koya. Kevaka o bulia na keke me sa lai sikoni, ia vei au e keke tiko. Ke ko ni caquru mada ga. Ke lai caquru sara me vaka na bisikete, ko e keke. Ia, o iko, o iko. Na kakana cava iko dau taleitaka me dau vasaqara o tinai Fustina? Rourou. Ia. Baleta ni keimami tu na koro. Na rourou me vakalolo. Ka. Ko me sa kere me vaqo. Qai dua tale na niu me qai bosoka ni dara. Oi. Ko na niu ya, me kakua tale ni qai kere. Kila, vei kemuni na marama tina, e kere ni loma. Vei kemuni na marama tina, ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu, ni sarasara tiko mai qo. Io. Na ka vinaka kece me caka i vale, me caka tiko vei ta. Ka dina sara. Na coi ni ti vinaka duadua bulia, io, bulia me kei ta. Na kuro kari vinaka duadua vakasaqara na dela ni vuravura qo, vakasaqara vei ta. Ka dina. Me kakua ni qai ga me vaqo so na vulagi. Io. Qai lai buli tiko so na coi ni ti. Sa dau Se bera mada ni buli. E, seru mada vakavinaka. E, o Tinai Jone mai vale, dua na siga au tukuna vei koya na itukutuku qo, raica na coi ni ti. Ra ka pai vinaka duadua, bulia me mo kania rawa i liu o yau. Na liuliu ni matavuvale. Ia, au na liuliu ni matavuvale. Qai bulia tiko na kona coi ni ti, kauta tiko i valenilotu. Se buli coi ni ti, kauta i valenilotu. Dabe sara ko i valenilotu na siga. Qai vunautaki sara ga mai valenilotu, ko na itukutuku ga au tukuna tiko. Oi. Na ka kecekece me liu tiko mai vale. Ga sara. Buli coi ni ti vinaka duadua, me kania tiko nomudou ta mai vale. Io. Kua ni qai ga mo ratou na brother mai valenilotu, ratou na talatala, me liu tiko vei ratou na ti, sega. Sa toro nomu FNPF na. Io. Veimama, dua na wase ni levu, lavo levu, solia vei ta. Me nona kece. Me nona kece. Sa vakai dua noqu brother, se lesu mai qo na neke, like, o ratou sa tolu na yabaki. O na like? Like, tolu na yabaki. Qai break mai vale. Qo tiko. Sa vakasa, au na vakabula tiko yani vei Tamadralevu, Tamai Akisi tiko mai Cunningham. Io. Vata kei Nadralevu. Nadralevu, na gone tu o Tamadralevu. Ni tu talevu, dau veiqaravi tu vei nona momo. Io. Talevu, e? Io. Veiqaravi tu vua. Na veigauna taucoko, like, veigauna me ratou kana keke. Io. Kana keke, kana keke. Gauna sa mai tiko Tamadralevu qo vica na siga. O, sa warai na keke. Ratou sa uni ti bisikete. Ratou sa gunu tiko madrai. Au vaka tiko ga tale, au noqu basi kena. I Mika, boss ja, iko mo sa na gunu tiko bisikete. Matana, matana. Orait, vaka nona mai tiko qo Liso. Keitou sa vaka keitou gunu tiko bisikete tiko vakalevu. Sa vaka gunu tiko keke. Baleta na cava? Orait, macala. Io, na vosavosa vaqaji. Io, Mika. Vaka nona sa lesu mai qo Liso, nona mai tiko wale qo. Keitou sa warai ni gunu tiko keke. Keitou sa gunu tiko bisikete tiko. Au sa vaqo, io. Sa donu. Baleta ni sa tolu na yabaki. Io. Kevaka dua na bisikete mo gunititaka, nanuma mo gunititaka na bisikete qo na Baker's Fresh Breakfast Crackers. Tini bero mai. Na kakana, kana vinaka duadua na dela ni vuravura qo, e sega ni kakana o lai kana tiko vana vale ni kana se vei. Kakana vinaka, kakana vinaka duadua. E vakasaqari mai vale. Au sa dau drukataka ga me dau sevutaka na kequ na marama ni ra ya ena dela ni noqu loga. Au vaqo, ei, au a mulaka na loma ni vale se valenikuro, ka koya na watiqu kana ga i ke. Iko sevutaki sara tiko na kemu kakana na rumu ni moce. Io. Au sa dau kaya vei koya mo lako ena loma ni vale se mo dabe ni valenikuro. Au vaqo, levu mo kama. Dredre ga mo kama. E, okay, oi, levu mo kama, dredre ga mo kama. E, okay, Tinai Debora, gauna sara me tu kana supu to, e. Io, io. Kila na supu me qai katakata. Mo tabe. Ia tabe, tabe na kena, me davo tu vakatobu i tu. Oti au tacaqe vakalosolosolo vana me teresi. Ko na bowl, bowl supu to, au qai waroca ni takuna. Qo na dau qai rogorogo tiko, dau waraki au tiko, au sa tiko na ICU. Vakavinavinaka vakalevu, vinaka vakalevu, dau sema tiko mai na veiyakavi kece sara, na Dredre Ga Mo Cegu, dua na gone ni tokatoka tale. Sa, qo na talanoa mai Northland qo, dua na gone na koro qo. Matacula. Matacula. Io. Dua na gone qasenivuli mai Matacula. Io. Koya qai lai Silabasa. Io. Sa qai vaka me matai sara ni gauna tale ga me qai o koya i Labasa. Qai ga na kila ni da dau qai vana dua na vanua eda ka vou kina. Da matasarasara. Io. O ira na itaukei ni vanua era kila vinaka gone vou. Io, io, ka dina. Qai na sobu na koya i Labasa, wavoki sara tu koya i Labasa tauni, vireki tu vaqara taxi. A raici koya tiko me dua na draiva ni taxi. Io, tamana. Bula, sa qai rawa na taxi. Io, io, io. A vodo sara ko, vodo ga vaqo. Vireki tu ga ko. Io. A ia sara mo draiva ni taxi vua. Ra, kau raica ko iko tamata vou i ke? Io. Io, io, io. Keitou koro vou dau sitera taxi. Ko iko tamata vou i ke? Io, io. A, e vei ko iko sa lako mai? Sa lako mai Viti Levu. Io, ko sa lako mai Viti Levu qo mai Tailevu. Tailevu. Io. A rau wandruca tiko, rau sa veve 5 na miniti me nodrau qai tiko. A vukivuki raici iko tiko ga mo draiva ni taxi. Io. Pa, tamata duatani ko iko tamata Tailevu ni tasiri, na. O koya vaka me vaqoroqoro iko na gone ni Matacula qo ka. Pa, tamana. Ko iko first time Labasa, Tailevu ni tasiri, na. Sa vaka ni caka tiko na qito, ko na sevens. Io. I liu se bera ni keimami va TV na koro. Io. Keimami dau lai sara TV kece tiko vei iratou na wekadatou na vasu. Io. Muslim. O ratou tiko i Lodoni koro i cake vaqo. Sa cauravou se on sara ga mo raida. Io. Utu mo i matau, gusa. Oso na loma ni vale, oso na tuba, ni ratou kaikai mai na marama ni Idia, tu ni ratou tiko lo. Ratou sa lako tuba. Na bula ni qito. Oi, na nodratou tiko mada na vale. Na nodratou tiko na vale. Oi. O ratou mada ga na cauravou, o ratou na luvena, ratou dabe tale tu. Keitou loma ni vale. Vama, ni se on sara tu ga o raida ya, on, on, on sara tu ga ya, qai sa sini bera gona, gona mataqali vakamacala vaqo. Butu mo i matau. Sini bera gona, o, ko na taukei ni vale, Asik, na vabula tiko vei Asik Hussein. Sini bera gona. Ui, tamata ko raida? Bo, tamata ko tale ko. A sigi tamata duatani. A sigi tamata duatani. A tamata duatani. Io, ko raida. Are ko, ko sa tiko vinaka e. Tamata duatani. Cala qori. Qo, ko qase duadua vei keitou na yacana o Ilias, e? Io. Ko sa leqa, okay? Sa big brother, rest in peace. E, sa dua na turaga levu, na turaga dau lakova na soqo na turaga. O koya. O tamata levulevu, ko tamata levulevu, e. Qai qori koya gona e dua na turaga ni Idia, dau tutu mai na koro vei keitou na yacana o Jiriloki. Io. Sa dede na gauna, rau qai sota o noqu brother gona kei Jiriloki. Qai qoroi koya gona o Jiriloki na tamata levu. Koya qai dau kacivi noqu brother Iliasa, sega ni yacana Iliasa, Waliasa. Waliasa, Waliasa. Ba, qai qoroi Iliasa o koya ni sa rau qai sota, dede rau qai sota. Ba, Waliasa! Dua na tamata levu iko raica vei au. Qai qoroi Iliasa. Qo ratou na rogoca tiko. Ratou na rogoca tiko na italanoa qo ratou mai na koro, ratou na dredre sara. O Jiriloki na nona qoroi noqu brother qase o Iliasa. Keitou qai raici lesu ga vaqo, qo sa digidigi, tamata levu. Bo! Wale yasa! Io. Dua na tamata levu iko raica vei au. Vinaka vakalevu turaga kei na marama. Vinaka vakalevu. Sa na cava tale ga i ke na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live. Vinaka. Vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na VTFM 92.2 FM. Io. And veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na itokani Rocks Nabuta, qo na itokani Mike Radua. E, o Mika Qalo. Ni moce, ni kalougata, ni marau, ni marau tiko. Ni moce.